AOC AGK 700, klawiatura dla graczy w cenie około 299 zł. Jedna z najtańszych klawiatur na rynku, które są wyposażone w przełączniki Cherry MX. Są to przełączniki mechaniczne najwyższej klasy, posiadające żywotność 50 milionów kliknięć. W tej klawiaturze znajdziemy przełączniki Cherry MX Red, charakteryzujące się miękkim, lekkim, liniowym klikiem. Tą pełnowymiarową klawiaturę wyposażono w przewód o długości 180 cm i jest on na stałe przymocowany, natomiast posiada dwa wtyki USB. Drugi wtyk zasila gniazdo USB znajdujące się w klawiaturze. Nie zabrakło RGB, oprogramowania, dodatkowych klawiszy multimedialnych, praktycznego pokrętła do regulacji głośności oraz wygodnej podpórki pod nadgarstki, która mocowana jest magnetycznie. Wymiary klawiatury 457 na 239 na 33 mm, a próbkowanie wynosi 1000 Hz.